Mẹ invite. Ẹvbo na i ye. Okay. Port Harcourt odọ i ye. Mẹ na winna odọ ni. Okay. Wa ghi sili ma wẹ kakabọ. Wa rre na o ni wa miẹn wẹ. Sili ma wẹ wa kakabọ ye mwẹ. Okay. Ọkpa ni mobọ ghe ne ọ wa mobọ wa, ma wa mobọ wa rrọọ mẹ, which is Ẹgbẹziza. Ẹgbẹziza, okay. Ẹgbẹziza. Wẹ ne u ghi ya khu wẹ la egbe, wẹ ne u ya viẹ, mi vi wa ladian wa o mẹ. A kpe ma khu ẹhin ẹvbo na. It is Sparta. Must be full of evil. Ẹgbẹziza, the mission impossible. There could one thing to survive the rules of the land. Agbọn, oyori rẹ, uwu rode. Ya, ne ẹvbo na lighi wẹ ye a? Ọ lighi nẹ. Ya sa sẹ ne ọ ba ẹre na tobọ fo. Agbagbe. Deba nọkpa, Ẹdo yi. Ẹdo yi, okay, okay, okay. Wẹ ne u ya, as in, wẹ ne u ya khama Enogie wa ti rhie ye uwu igbedia ni rre. Yeah, yeah, yeah. Wẹ ne u ya, I je wẹ, ẹwẹ ediọn mwa, wẹ ne u ya ti discuss elders ya rre Enogie ye uwu evba ni rre. I was very, as in, I was very grateful. Understand? Then, so I really appreciate, eh? Really appreciate. Wa tọ ya. Ọbẹ wa. Wa rẹ gua Enogie nian. Alihiko. Ya wo. Wa tie ghe ne ọvbokhan yi. Ẹdẹ wo ya tie, ẹdẹ wo ya tie. Wẹ miẹn fa. Ẹdọmọji! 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 Igba oghoso! Rhie egbe ma giẹgiẹ! Gie wa tọ kpẹre. Ogie mwa rre owa. Ah, dọmọ ogie mwa mẹ nọ. Ah, ogie mwa dọmọ. Wa tọ kpẹre ogie mwa. Ẹdọmọ, you working? Dọmọ ogie mwa. Wọ khuẹ khian, wọ wa. Ọ rhọkpa khuẹ khian ogie mwa. Ogie mwa. Ẹkpa emwi na ne u wu mina vbe Ẹdo, Ẹdo ya vuọn ma wẹ. Dẹrọ ja, a i la wẹ. Ogie mwa, ya wa ta ẹmwẹ. Ọma, u khian sẹtin miẹn unu ya khẹke ne u vbiẹ ẹre. Wa ya te emwi na wẹ ma sẹ. I gha miẹn eke na bọ ọre ye ẹvbo na. Gbe emwi rẹ ma gbalọ otọ ẹdẹ ima na, so that I take it to the next level. Ẹ wa Nollywood ọkpa, Nollywood, ẹhẹn. So, you know, my brother, I don't know Udin. Ah, I really like that place. I really like that place. Although, yeah, we the demonstration, it was really like, it was real. Understand? Yeah, good. Okay, na December na, the no here ya ladian. Wọ kẹkẹ ma vbe ghe, when we December, agbọn na we kuku gbe, a wa vbe a enjoy. So, the my ya expect we be December na. Emwi sinima ne u rhie gele mu ladian. Sokpan ọkpa nọ ma wẹ, ọ si wẹ igho mwẹ ma wa gba fo. I think the title na gha Ẹdo ọ isi agbọn. Okay, Ẹdo isi agbọn. Ẹdo isi agbọn. Nice So, movie, nice movie. You know, so, Akobọ gha ba vbọ. Then Shiwe Talagun, nọ gha ti vbe film vbe Nollywood. Ọ vbe de one actor vbe Nollywood, so iran de. So that's just it. I think I will do my best this way. Okay. Wọ si wẹ, emwi ne ọ si ma na wẹ, ighẹ wẹ ne ke do a de, igho ma gba fo. Okay. So I still need money. Khẹke ne I wẹ, ne I gele wẹ emwi ne I gualọ. To the taste of Benin, no? Ivbi Ẹdo iran vbe ghẹ iran wẹ, ah, ebu ẹre na hia ẹre. Ọ wẹ igho ma gie ọvbokhan dẹ bu, if not, ighẹ wẹ ne ke do a de. Sokpan Osanobua, I think ma ya fẹ. I think Osanobua ọ gie. Ọ vbe mu ẹsẹ vbene I ho, ọ mu ẹsẹ. Igho ne iran vbe rre. To Osanobua, that's just the grace. Ọni emwi ọkpa ni wa ẹmwẹ life na. So, you know, by December, ya wẹ the launching. On the 11 December, ya wẹ the launching. Oh, my brother. No, at all. At all. Then the scene now, ya take a place like. I think it's taking a place October 5. October 5. I think 5 days, yeah, look, 5 days. You know, so my brother, when you are in and when you are for the first time, you know, here we are, ti sponsor with the camera. Okay. The camera no lo. Ready, ready. Wẹ si, baba, wẹ si. Uni gbẹdẹ nọ really take. But I'm ya try ni dey responsible for the camera. Oh, wẹ si, wẹ si, wẹ si, wẹ si. Wa tọ, wẹ si, eh. Wẹ si, bros. Wẹ si, eh. Ya gbọn ya wẹ, vbene a nọ ma, I think, ẹse ne u ma ru ẹre vbe sẹ. Emwa ya fẹ ne wẹ si mẹ, sinima na Osanobua deba iran. Osanobua ọ deba iran. Igho ne iran rhie ladian vbe ẹkpo, iran vbe ya wẹ a miẹn rhie ba ne u ya winna. Osanobua vẹ iran ẹkpo ni. Igho ne ọ sunu wẹ iran khian gha miẹn. Uwẹ si, uwẹ si kakabọ. Rhunmwuda ọ wẹ ẹvbo ọmwa na mẹ rọ yi. I kakabọ wa kpọnmwẹ wẹ. Ma vbe tie mwẹ, wẹ ne ọ tie ọmwa, ọmwa sẹ ọmwa. Ọtẹn mwẹ, wẹ a mobọ ya suẹn, Ẹdo wẹ ọ mu ẹn mobọ lọghọ vbe fe. To this level, I know it's not that easy, you know. Okay. Ẹmwata gele nọ, vbene I ya suẹn, ẹ ma easy, but a kpọnmwẹ Osanobua. Wẹ sẹ ne a kpọnmwẹ Osanobua. Aluminium ma gha khin, aluminium gha, this sliding window, roofing, iye wẹ o. So, I na do wẹ ma, ne I wa la rre do. Ne I suẹn wẹ a rre do, ọ ya vbe suẹn a rre do. So, ẹ gha ye uwa kevbe do a wẹ, ah, I vbe ru kherhe kherhe, ẹtin Osanobua ya ye ru gberra na. Vbe I suẹn, ẹkpo uwa ya suẹn. I wẹ ẹkpo uwa na wẹ Ẹgbẹziza, na wẹ Iyọmọ, na wẹ Zalaro, ke wẹ Iziengbe, na do wẹ do wọn yi. So, ni bun wa ye rrọọ, ni bun ye rrọọ vberriọ. So, ne I ya ẹtin wa ye ne uwa kan. Ọ biẹ uwa. Okpia ne ọ miẹn, ọ wiẹn ma rhie evba kha ẹre. Sokpan ọ gha lele ẹse owa ni, ẹdẹ a i gbe, ọ khu ẹfua wọ vbe ọyọ owa. Okay, tẹmwata vbe mẹ wo gele yọ. Tẹmwata yi. Sọkọ ni mi rọ ni rhie ma wọ yọ ẹ. Ọmwa o, Sọkọ gele yọ. Sọkọ, wọ gele yọ ẹ. Imẹ vbe nọ ya dee. Sọrọ. Sọkọ, ne wa ke tu egudu ye ẹvbo. Wa tue, wa tue, wa tue. Vbene na wa je, uwẹ ke ne u rhie, imini, isan, ẹkpo na, ikhuiẹ nẹ. Vbe a rhie imẹ ke igue gha dee, erha do rhie mwẹ, ọ rhie mwẹ ye school. Ah? Jesu, Jesu. So, Mujeba, wa rhie. Ma stop over there. Over big gate vberriọ like compound without knocking. My duty post, eh? Answer. Answer. I will move you. Move that. If you move, I will move you. Dẹlẹ, igho rhiẹnrhiẹn gbe na he, ọmwa ne vbe igho vbe agbọn na, ẹ a gbọn che. Ẹre I ta sẹ vberriọ wẹẹ, ọ ne mwẹ igho, erhan ne ọ wu, ẹ nọ vbe agbọn na. Ọ sẹ erhan ne ọ wu. I think all my fans, iran, that is, iran vbe tie mwẹ, iran vbe gu mwẹ guan, ah, uwẹ ẹse ke Nigeria ma ke ẹvbo ebo ne tie mwẹ, emwa ne ọ gele ru ẹmwẹ film mwẹ sa yọ. Iran kakabọ wa tuọ mwẹ wẹ uwẹ ẹse, I ya carry on, and I wẹ maybe ne I mu iran gbe otọ. Esilema ne ọ sẹ ẹre ẹ khian ru. Kevbe emwa ne ọ vbe rhie iyobọ mẹ, wa ru ẹse, wa ru ẹse kakabọ. Emwa ya fẹ ne ọ wa rhie iyobọ mẹ vbe film ni, ne ọ rhie iyobọ mẹ vbe film. Kpọlọ o, ọ kan mwa o, wa ya fẹ, wa ru ẹse, ẹse a kpọnmwẹ uwa ẹre. Igho ne ọ sunu ẹre wa khian gha miẹn. Owa uwa ghi divbiẹ, ọ mobọ, a rẹn vbe ọ mobọ vbọ. Ẹ nọ, Osanobua ne ọ deba wa ya fẹ, wa ru ẹse o. Tẹn ọ be wa o. I wa lere unu Osanobua rhie wẹ ye, ne ọ rhie wẹ sẹ unu wẹ ye. Ru ẹse, ru ẹse, ghẹ. So, I launch wẹ, ya gha rrọọ. Ru ẹse, baba. Contact mwẹ na, wa tọ. Ma reach egbe time to time. Ru ẹse, ru ẹse. Ya vbe do, wa vbe invite wẹ, just wẹ ne ima wa vbe rrọọ. Ru ẹse, ru ẹse. Wa vbe gba vbe rrie. A wọ camera ni ọkpa lọghọ ta lọ. A, ya ẹghẹ ma ya wẹ rẹ Ẹdo mwa. Ru ẹse, ru ẹse, ru ẹse, ru ẹse, wa tọ, baba. Emwi ne I gha khian vbe agbọn, etigbe Osa ta ẹre. Vbe a guẹ ita, obọ okpia ghi gba mwẹ, obọ okhuo ghi gba mwẹ o. Obọ okpia ghi gba mwẹ o, obọ okhuo ghi gba mwẹ o, vbe a guẹ ita. Toma. Lọkọ wa rre na. Ani. Mẹ nọ ye. Ye mẹ nọ Sagbọvo. Sagbọvo. Ma. Nọ ẹ. Vbọ khin nẹ nẹ? Wẹ vbe su erriọ mwẹ ha? Ao, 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 ọmọ a khian tobọ gualọ egbe vbe na na vbe obọ okpia. Igbe na ya ta. A ti ugbẹn jẹ nẹ na. A ti ugbẹn jẹ. Anything wẹ wẹ mẹ unu wẹ, mẹ mu egbe ne a ya wẹ, wa wẹ ne mẹ wu da wẹ. I mu egbe ne trailer ya jam mwẹ. Edian ghi yo na ma vbe agbọn. Mẹ vbe rhie vbe Ẹdo, rhulẹ vbe Ẹdo, u rhulẹ la moto, u rhulẹ tuorre, ọmọ ne uwa khian mẹ ma. Ugbẹn vbe uzo na, iran miẹn wẹ vbe owa, iran de ye owa. Ma vbe iran ma gu obegbe nẹ. Jesus Christ. Ana. Ọ ma ghi rẹn. Wẹ wa sẹ nene ghi vbiẹ owa. Wa ta yi na. Vbene uwa miẹn itohan na, ikpia ye ẹbẹ kikpẹ igba ru ẹvbo na fẹfẹfẹ ne ọ ma miẹn itohan ban ẹrọ. Iye mwẹ o, iziegbe mwẹ ne iye mwẹ. Ma rẹn ne u ziengbe ghere o, ne I wanrre do rhie wẹ ye usẹ rre. Iye mwẹ, iye mwẹ ne iye. Agbọn lọghọ ọmọ nọ mwẹ iye, a ma vbe imẹ mwẹ ne ẹ ghi mwẹ ye o.